Tere taas kaikki vaatteet. Tykkää aika paljon nyt yhtäkin videot joutunut tehdä. Ja mä vavantan sille perästä. Aika mä yrittän nyt tehdä niin paljon ja niin kiiresti kuin mä vähänkin jouan. Tänään vaattamme Denveri puolt välja töytetty CD mänkät ja koos raadioga. Mudel on siis MC5000. Tegemist on siis CD mängijaga, millel on olemas ka raadio ja AUX väljundid. Töötab igatahes suurepäraselt hästi. Üks pisikene aui on tal, aga see ei ole ka väga suur probleem, et kui teda väga ei kõiguta, siis ei juhtu mitte midagi. Nii. Üks probleem on veel. Selle puuduvad kõlarid. See, kes selle eelmine omanik oli unustas kõlarid kaasa anda. Aga sellest pole probleemi, sellepärast, et arvutikõlarid või mõned tavalised kõlarid saab siia täiesti taha panna. Nii, vaatame siis lähemalt CD-mängijat kõigepealt. Nagu näha, siis ühtegi surveplaati siin üleval ei ole. On ainult see kuulikestega kinnitus olemas. Töötab päris hästi. Ei ole mingit probleemi. Laeb korralikult. Võibolla selle läätse liikumishääl on natukene hirmutav, päris kõvasti lärmub siin, aga muidu on täiesti ok. Ja see pisikene, teie ei näe, siin on üks pisike lüliti. See on mõeldud selle jaoks, et kui klapp kinni panna, et siis hakkab ta tööle. Lahti on siis ei hakka, loogiline ju. Aga see lüliti ei, kontakt on natukene halb seal. Ma peaks teda võibolla puhastama millegagi või siis natukene painutama neid üles poole, et igatahes kui klapp kinni panna, siis ekraan näitab ikka 0-0. Nagu oleks kaan lahti, aga siis kui natuke peale vajutada hästi vähe, siis hakkab ta tööle ilusti. Ja kui lahti lasta, siis ei juhtu ka mitte midagi. Nii, vaatame nüüd nupud ka üle, mis siin, no siin on väike ekraan muidugi, LCD. Nii, nuppudes siis. Alustame vast ülevalt. Siin on siis võimalus. Nii, CD, raadio ja AUX. Et siis buzz, mis on sisuliselt lülitata välja standby peale. Siis on stereovalik, on FM ja tegelikult ongi ainult FM. Siin on lihtsalt stereo ja mono valik. FM on ainult sellel, AM-i ei ole ja kaksis või L-i ka ei ole, nagu mul ühel raadiol on. Siis on muidugi digitaalne tüüner on siin. Või ma ei, tegelikult ei ole digitaalne päris täielikult. Ekraani peal näitab küll, mis sagedus on, aga ise peab ikkagi reguleerima selle jaoks. Siis on meil alarm, siis on ajaseadistamine. Hoides seda all saab tunde ja minuteid reguleerida. Ja siis alarmi seadistamine. Siin on pea on-off lüliti volüümi nupp. Nii, siis on puldi jaoks on sensor olemas täiesti, aga pulti ma ka ei saanud. Aga õnneks on kõik nupud olemas, nii et mingit probleem ei tegi. Siis on programmeerimise jaoks, see on CD-mängijal ainult kogu see osa siin juba. Kordus, edasi-tagasi, play, juhuslik valik ja stop. Need ülemised kaks nuppu C ja C, need ei
Neid ei ole seal all. Nii, vaatame tahapoole ka. Hoiatus. Elektrišokk joht. Ja see on iga asjaga taga. On olem. Aga see üldse ei huvita praegu. Nii, siis on olemas üks päris lühikene antenn. Ei olegi nii väga pikk. Nii. Siin on meil siis olemas auks. Kõrvaklappide valik. Parem ja vasak kõlar. Kõlareid ei ole. Ja mis siin all on? No mis siin all olla võiks? Alguses ma arvasin, et võib-olla 9-voldine patarei kaasas kandmiseks. Aga ei ole. Ainult 2 AA-d on. Ja see on nimelt selle jaoks, et siin olevat kella paigas hoida, et kell vahepeal välja ei läheks. Panen korraks sisse ka. Nii. Nagu näe võttes, siis on kell 1.30 päeval. Üks minut on küll natukene mööda, seelistan kell ära. Nii. Aga hea. Ja sisse lüli. Noh, mul on busi peal praegu. Panen raadio. Ei, ma panen auksi peale hetkel. Ma panen onni. Nagu te näha võite, siis on sellel sinine taust. Eile öösel mul õnnestus teda testida. Päris ere on. Siis on ka muidugi poweri LED on olemas. Ja stereo FM LED on olemas. Nii. Kahjuks see... Ma pean ütlema, et see töötab täiesti korralikult, kuigi kõlarite puudus on kahjuks. Muidu on täiesti jokk. Nii. Aga kuna nüüd on selline hetk, et tega mul Denveri poolt toodetud asju ei ole mitte ainult see, aga on olemas üks vana CD-mänge, mida ma kasutan suhteliselt... Tihti sellel on ka mõningad probleemid. Näiteks selle kaane võib täiesti lahti võtta ja ta mängib ikka edasi. Kuigi siin on rõhklüliti, mis peaks avanema siis, kui kaan üles tõsta. Aga kahjuks siin nurgas oleb pisike post, mis oli murdus ära. Ja ei saanudki enam mitte midagi eriti teha. Töötab muidu ilusti. Kaan on natukene katki. Kaan on tegelikult suhteliselt katki see kinnitus, mis seal on. Ei liigu hästi. Aga nii palju siis sellest, muidu on täiesti töökorras. Nii palju siis sellest Denver MC 5000 CD-mängijast ja raadiost.